Ia angbining Rakeshni a·pal ong·achim. Ian West Garo Hills-ni ua Chimanpara songo, ua Dalam area-o, Sisengpara area-o ong·a. Pangsaba dongjaha mi, an·tangtang dake grope siaha, wa·ramaha. Aiao bilongen nok nokgipana bilongen dukni ong·aha da·nang. Ko matchu matti dongjae bia a·pal jumanba dongpajae da·nang garichi gamachim. Deba rongsa mangmangba man·e ra·jawajok. Ia alemilo okkisa donga na·songna mesokatenga ia. Aia agijok da·nang. Da·osa angade nikaijok, duk ong·chakjok. Dongsrangja. Niangaibo ia a·pal gimik ia bisongna mangmang daka da·nang. Chinga iko inquiry ka·e niachim. Diba chinga bisongna maming dakchakaniko on·nade man·ja. Diba da·o chinga mondoli kam ka·joljol nienga. Aia, agrijok. Ian noksik chaani kingkingan dake dakane. Ua tol·a nongnaba donga, niatmaibo. Ia tol·gipa katta ong·ja. Chong·motgipa. Dangsaba man·jawaha da·nang. Nirimaibo. Ripengrang, je video-ni clips-ko na·simang phone screen-o nikbana gita man·aha. Ian West Garo Hills, je songni bimingkon Chemanpara ine mingachim, ua songo saksa mandeni a·palko chon·en waramgopaniko na·simang sakantian nikangna gita man·aha. Ian aiao inmanpile ia a·pal nokgipana bilongen duk ba mikchiniko na·simang sakantian nikana gita man·a mo ripengrang. Maiko daken ia sal ba somaiode indake dakarangko chagrongna gita nangjok. Ian bilongen duk ong·ani maiko cha·hugiani bondakpile bang·a bang·pa a·palni loss ong·aha da·nangmo. Da·alni video-de ian kan·dikgipa u·iatanisan ong·aia. Chakchike nisoanina sakantikon mitelbea.